Aytalar ki, teatr göñlümizniñ küzgüsidir. Bu sanat bizge evel-ezelden kelgen. O, bizim añımızda medeniyetke, sanatqa ve qırımtatar adetlerimizge sevgi aşlay. Ve kün-künden populâr ola ve zemaneviyleştirile. Keliñiz, bugün qırımtatar teatrimizniñ repertuarınen tanış olayıq. Qırımtatar teatri er vaqıt bizni dülber ve tekrarlanmaz sanalaştıruvlarınen ayrette qaldıra. Hadimleri ise halq içün tırışıp, medeniyetimizniñ şanını kötere. Sanatnıñ er bir inceligini kösterip, seyircilerniñ diqqatlarını celp ete. Elbette, artistler er bir çıqışınen milliy adetlerimizni de saqlap, yaşlarımızğa köstereler. Teleseyircilerimizni çoq meraqlı şeyler bekler, men bellesem, bugün mına Merametlik evi degen spektakl kete, yarın ise şu spektaklni seyirciler körip olacaqlar, 24-nci Meraqlı bir dülber, nasıl deyim, göñül kötürgen bir, kötergen bir bayram kontsert programması, bu Rusiye ve çeşit türlü memleketlerniñ eserleri yañraycaq kontsert programmamız olacaq ve kelecek künleri daa aile seyir, aile seyir etmek içün, çünki balalar, ana-babalar beraber kelseler, dülber bir masalnı körecekler. Altın saçka degen bir masal, altın saç demek, Zlatovlaska. Ve onıñ ögünde daa bir meraqlı bir programma olacaq balalar içün. Bu anda Cadı, cadı, cap-cadı, Baba-Yaga, Köşçey Bessmertnıy ve Luntik ve Tigrulya degen personajlar qarşılaycaqlar bizim balalarımıznı ve yañı, kelecek Yañı yılnen hayırlaycaqlar. Buyurıñız, keliñiz, pek meraqlı künler olacaq. Merametlik evi adlı sanalaştıruvı halqımız içün yañı ve faydalıdır. Er bir qaraman bu facianı özünden keçirgeni duyula. Eser qartlarımızğa ürmet ve sevgi aqqındadır. Yaşlarımızğa öz qartlarına muqayt olmağa ve köz bebekleri kibi saqlamağa nasiat bere. Epimizge belli olğanı kibi, qırımtatarlarda da qartlar evi peyda oldı. İşte bu zamannıñ tesiridir. Ve bu sanalaştıruv bizge közlerimizni aça. Men bu adamnı içeri davet ettim, o kirmege. Bu merhametlik evi işte, bu bizim qartlarımıznıñ hayatı işte, yazıqlar olsun, bu qartlarnıñ, bitaylarnıñ, qartbabalarnıñ evlâtları, Bilmeyim, mecbur oldılarmı, yoqsa istemedilermi qartlarnı yaşamağa, olarnı mına böyle bir merhametlik evlerine tapşırdılar. Yazıqlar olsun, bu bizim milletimizde böyle şey yoq edi, çünki qartlar evel-ezelden pek ürmetli insanlar ediler, olarğa arqalana ediler ve olarnı baqmağa, ürmet etip saymağa, sevmege, işte, ve qartlığında da muqayt olmağa, bu halqımızda böyle bir mecburiyet edi, yaşlarımız, yaş, orta nesilde olamı, yaş nesil olamı. Amma şimdi endi köresiz de, nasıl bir taqdirniñ bir burulışları, işte, andan-mından tesir bar bizge, yazıqlar olsun, işte, böyle bir olmaycaq adetlerimizni qabul etemiz, olmaycaq bir, aytam da, qaidelerge bir riayet etemiz, yazıqlar olsun. Qırımtatar teatrımız yañı yıllıq programmasında öz seyircilerine pek meraqlı eserlerini azırladı. Merametlik evi sanalaştıruvından ğayrı, balaçıqlarımız içün meraqlı, mücizeviy ve tılsımlı tedbirlerni de azırladılar. Sanada parlaq ve meraqlı masallar kösterilecek. İşte, teatrımız halq içün çalışa. Qurumçaq! Menim saña kelem, ay balam! Teatr büyük insanlardan ğayrı balaçıqlarımız içün sanalaştıruvlar ve kontsertler azırlay. Şunıñ içün teatrımıznı ziyaret etiñiz ve qırımtatar sanatımızğa qol tutıñız!